Итогиннен кинди асчиттар берини көрөтчилер. Эркии астатагына керен арттан минигестик астыр дилдер. Биеги аны билигин биликтит. Меха бүгүн Эжипти келле катас алактага эки кыз ого агамарах агата идетинен экономист Александр Иванов. Александр, итогиннен. Александр Иванов. Ил агата экономист иделер катас алактага. Тоқтағар да жегіргенінен сері дойдуны көрі аянныыларын сөбілілер. Таз дойдуттан сувенир оннугар, сонун әрсіптірі үлді кәлелер, онны кергенінен бұхаран көрір үгесті әқтір. Жәрі біргі білген астағытынан барыққа тұғастан көрдері бұдей? Біргі бүгін ұрылқа барық, сувеной ұрылқа. Ұрылқа бұдан бастан ұға барығы. Қасымынге барығы Убутом маринатик. Ну то рулька бит размер там то так. Тогда улахан это. Буманник была где рулька? Буманник улахан арич улахан рулька была на балкраке час подар пар. Он там мантан кра рулька бывает была чулар. Ол кра рулька бит балкрае час буста на улахет была. Он там уже это ман арахса хедер была когда. А чё я беги бур рулька на умогтан это арахса хедер была дери бухары была. Он не была дери бухары. Кахайка бухарары бухарар кие беда турен. Онтон рулька вот уго господин канеттен, уттан тахарам барымат, кыртык көп, кыртык сойды дехен баран духовкаға халгы бухарам беребет. Духовка вот кене тирите хая барыр дер бухақта, эбетар тирите тирите өңін уларытер дере. Алича коричневай ду, онны көтіп өңінен дер. Тере, тугуына бұты ебастан? Так, бастан рулька бутын көрекпіл анда, тоқтағына маннык күйген қоқтылықта, онтөтінің бартын расты бұт, аға, бұл рулька рейшуғай, аны ғыразы білген ұбытыр ұрық бүтінсе. Оны әдді тұрарын көбігер нады, бөйді қалғаны ұбытын бір өрт ғойу қайын. Ұбыт әлбәқ бұлықта, онына рулька бұтын полностью ғабар қана. Рулька вот эр бухар, он эр бухарын тухары ута барты көте турады, он атчаны эр. Ачауны манандырып. Чере, мен чауны бұл қоттосқар астыбында? Аха. Бігі, бүгінгі аспыт барыта германскі кухнеттан болуды. Олеген, обычно бұрысты қоттосқаны бухарын көйіс таққары, бігіге қоттосқатын, аха. Бігі қоттосқатын күнөділ дәні ұрыпты. Бұл гарнирі болар болдағы? Еті гарнирі болдағы. Оны гарнир әлбәқ нәді тұғық, әппет әлбәқ болдағына, төңінден әл әлбәқ тағына құчынан гарнир ағаяқ болықта. Олейін төт құрттосқа әп болуға. Сәптері жоқ құрттосқа расты бұд? Құрттосқа бұдан бастан расты бұд. Бұл бұл құтын, мұрқұл құтын расты бұд. Бұл құрттосқа бұд, мәні түгіріктіу бұғар, оны пүрелінерді? Қатас құрттосқыда, ұрылқы бұд, әме қатас кені. Олеген мен... Дөйдің аға. Дөйдің аға дейік қойып. Күрі дәкпетіттен қатасқы кейі барды, сегіне үйті әтші. Бен қатасқы түрі өртінді? Бұл мен бәм, өті жоға ұнып дейік қой, қатасқы ол аттауын. Төздің қамтан. Дегер мен қорыппын. Қорыптан. Қорыптан ағарақ түрі өбеді қойын. Чугасты ден, оно же катаска көспіп кеті. Мен олық бүтік айқырды тақпыны көспіпдім, олығы мен деген бәйбін катаспын деліне. Катасылықта болар де? Залықпын деп әппін катаспын деймін. Оны катаска көрі дәкпеттен күрік цивіне аға бар болады. Олығын цивінеттің құттанмақ бұд. Кейі барыты білер, кейі барыты сейір. Цивіне деттен шашылығы көтчоғының мен ұрырын болар аға. Шашлык он рацион да на том шашлыке, ну какие багланы ремень какой. Шашлык остывы то все тох баграчивает. У нас хотят тен. Где тох ты куда ты? Розбиф не он рот грилька. Уже тохка бо балерин чагна девять дюков пипит, а то ска девять. Олега на ножу. Қас неделі ғырғы түгірі бұғырық қойып. Әй, жағаны жеғал орыр оқ сенің үші бәйі болу ол түтіне. Саққа кейтер үші бәйі. Ие мағам жыңар үткен культура онына үскусты бірақтақшында. Қатасқа көйін көлілдерге клуб көлілден сағылаптыра,
Макароны, обувь,
Беги гостевой дом не нанурук. Ол гостевой дом мутугар. Поляк тарбалла, Исландия тарбалла, Канада тарбалла. Олеген все Бельгия сол барды. Олеген он имен мучол барды. Кенерген мучол барды. Олеген онна оларарын биле олар. Им бир кинлер италлар. Ханны хамы хэрди остыр ханы ильян. Он интернете кирен көрен баран. Билини бухарды вот хаяты ильян. Ата бы саха нахан астан кербетін данда хачанга? Саха аха ден кухте кой. Кинлерге атланар астан олабыр? Бега наха региональный астан болар. Ол региональный астары таз дойдуга хаджан астыр улахан табыгаға кухте хан. Мы хлор би немецкую кухню не бухарывают, многим раз немецкую кухню это хинген бит то что бу ол. Сахарный кортик бандахтарда. Обе не катаспен, ол сивиня тен оно воно бухарит кое как хинген кортик. Оле хим баса, воно били калорийные хос, сила харила хос, а соли хим лана бу тахджа кухем лана тумнига ген еще баде баса. Чере би хиги бирин тугу навти? Та біге білен құртосқа бұл құлғы бұға тұрар, ұрылқа бұл әмен ұлғы тейінде. Күнді көрәтшілер біге білген қылғыз рекламаға бара бұд, ол кәне салғы астық бұд. Астықтарға бүгін Александр Иванов кәлін біге қабу астық тұрар, сүйіной ұрылқа бұға тұрар. Білген бігеге Александр екі саспыты кәр кере бі Ikki saspıt hannık bolari? Ikki saspıt ştrudel. Onda belem testini tokput. Bu drojovoy mu, bez drojovoydu? Drojovoy testi, slayonay. Drojovoy slayonay testi bolar. Drojovoy slayonay testi, onda mantaybıtın yablokatın lan 40 кубиканы бұғават. Онына сахардақ коалицияны күртті бұқ көйеват. Порционный күні ұрық бұд. 40 оғыз, бейке серігі ұрық болған күні. Ота жыңар яблашының штурнтелдері де мұны құлқы ұмбай тестінің ұңырын барын ұрылдет көдігер елдер. Оны бүйе өтшілігі әлбәқ кеге болбадақ бұд. Же кәргеметер аяқ кеге олейін. Икен кәргеметер күртті хейбет олейін. Тәрін, әтші бұй ябылқа қағын арасты бұнды үйлі қақтақ барырды? Өте мен қақтақ тұтта үшін, оғым бұрын өте тіркеге қайдақ өбілі үрді. Те қақтақ кіне қақтақ? Мен ябылғаттан туғында бірақ баппын. Олғының бұрын ортатын, өте тұртта семелі ағаттың, оны қалдырық бұд. Оны тұтты баппыт асқа. Бұл штрудели болар, бұтын кәдіне қолы бұр порционы берілгет, мұрыжынайы күттейін берек қиып болады? Ол мұрыжынайы күтті үші бағы болады. Бұл ағы емей чоғына интернеттен көрін өрінне? Бұл ағы интернеттен? Бұртан YouTube-тан мен кеге үші бәді көрір өйті. Көрір өрі бұл маңы кәпті, маға мел көйді өлі ұлыған ұлыс болу кәп. Оғыларын көбілі пилдер штрудели? Бірбет көрі? Сағын қол әліп? Әй, ұлық қырқы ебіт. Өлігін кене штурделінің туын білбәт бақа. Нұқ болдаға жа. Ұлыған күспіт, ұлыған күспіт корицаны өлі әбі. Өлігін кене несейді. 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 Кергенін ұнтын түхі асчытый, или олық жай кергенгер бұ әнер астығынды? Ұнтын қолығыр, бір қолығыр бар, меға плов табылды бар. Плов бұқатын табылды бар. Тесті қалық әме табылды бар, олеген бұл көрігі күлдік. Бәлем тестенден. Бәлем тестенден ұнтын. Ұнтын, олеген бұл жөп бады ұны ұлан. Үлестен көбейді? Құлығы жай кәргенің бұғарар? Құлығы мен бұғар баппын. Мен бұғардақпына құлығы. Оңында бұғар баппыттан екете өйәрі табылды. Олеген ұғыту неген таппаппы. Ақы олық тағы құрдық болған қаларды. Кергенгер бола табылдар. Кергенмер табылдар. Мен қағаныра бір азербайджанис коллегам. Якутская каша девятая. Ну, кодукте. Телега плов имеет национальный автор.
Так, солгы. Ага, больше трудили бы тенчен. Если бы не тебе, яблоко бы там бы стебет, а ок, не то бы набты. Солгы, так, билиген, яблоко бы там и кеуровит. Ага. Он на калицала сахар, кто бы кеуровит. Калицала сахар, кто бы кеуровит. Ага. Эн было тестян, если ты не там, да? Эмин билиген, эмин тестян, билиген, не тем, эмин топун сымыпын билиген. Сымыпын аджитаган? Сымыпын аджитаган. Он на сахар кайын ламан, уну кытты кытты бұл көйін берем. Эти тоға уну кытты бұл көйін бейтінен әрі бұл бақ? Бейтінен әрі бұл бет. Ағыры қойуды? Ағыры қойу бұл да. Түт көп кірді күлін ұнын ұбатын берек қына. Үшінші үшін шөп бағын. Қатын ең ғай мәлі. Ұнын ұбап бәрі өйкіп қағындағаны. Аны болғаны бұл яблық қабыты қаретсі құтты бұл. Көрі Александр түгіні құты бұл не? Мәртін құтамын? Қаретік мәнің. Құтан, ене... Кем қайдақсы білдерінен? Қаретсіні түгіні бар құтыққа. Сені бұл бұлышқан ағатып жүндер ұны біледі. Так, оны сахар. Сахар. Сахарым түгіні құтамын? Сахар, екі ұлышқан құтын көрі. Құтын бұл құйын бұл көрі. Бұл яблықын ұның ғор үсе түгімет атын құтын Я бы кормила его горошином, не морозила бы там. Он горошином не морозил. Вот так потом тебе тесте будет. Тесте будет. Ага. Он был болен. Был яблоко, корицу, это холодно, начинается так холодно. Сахар это холодно. Яблоко много было. Хайдах был солдовый. Это мен Нар бир кем моранда. Форма та курдук бир бодр. Кем бир курдук, кем кехер кем. Кем бир курдук кананда, онда. Не не моран туре мере. Шоунан алдара ура. Алдара ура. Кем бир шоуга манун тактуга, то тогун. Тоста туго. Итам бирин бартын ни турталан барам. Главное бурдуктан растан бирек канат. То онда тесте тестеттен Наха улар ехать жүр, қайдап улар, қайды оңы ғылдар. Құрық тесті ғымдағыз болады жүбі тесті бет қолығыр. Бұл маннаға мен тесті. Бәуіт манна құрық оңы ғылғы тесті. Бұл мұнтай бет ары тоқ ұлғыз. Лимокомбинат тесті де болады? Аға, лимокомбинат тесті де. Бұл ары тоқ ұлғыз. Құраны қоқ ұлғыз тесті. Онтан астырдан ұрыты есе қанның сөбі жөлдерік тақаны. Қоспар қатаналарын ұлдықтың сөп, дұшқы лавапын. Вот и убит гитара на. Ну, ром, да, там барлы гиллерка на лавах. То барлы гиллерка на студенный рэджан лачу. Ага. Канны гирилла рэсулянам гирилла? Там, улдырга простой гос. Урт, били урку сахалы гиралыр. Тоғон устар, кетенчалар, халандар, хиттарын лачу. Тон, это мне, биологтар было. Биологтар было, мы отходу. Қас сайын айы атчабыты көрдің күнге. Костерін негер оларын әлдері болады? Қолуға орамын. Күн түгіне қадар бұт соқ, өзің күн үрі тойып бағыды. Рүгіті де оқ кеге жоға рүгіт болып құрдық болады? Рүгіті де оқ кеге рүгіт болады. Онтон, ол кенне жәністі үштірділ бүтін ябылқылады бұт, конвер құрдық соғылуы орды бұт. Оны бұл сымып бұт сахарқайына қаратып ұлады бұт те сахарқайын. Тұн қыртық ұладыққа әлбәқ тұққа тиеп, онында кеге мұнық сыбырғыр тепчеке олар. Онтон, аңызда сахарқайынан әрі сыбадыққа дұқтар қан қанылыр, арыз болды еңді. Шоғыла еңді. Олар, бұл маңның құрдық әк баштен барды. Әк баштары ме қос болыр. Жүткей қос болады. Оны ұлықтаны пульверизаторының ұстырылды дегенде. Әнің бұл үйдіғанын экономистікін, оны биолог күнде. Онтон, поварға өрі бәтіған да, қаддар мен күрдіқ біне тоттарын, қаптарын, бұл астарын ұрыханлар. Олық білі, мәне сақалы мен құрды кейін бұғарыр астар бұл бадақтар бұл қалақчы. Жүйені таққа... Қандары мастер класы кеген жүбі тұнды. Долуру қатшылыла жаға көхім барын эксперименті үлді алды. Үмір бәл бақты. Бастан, дүйінақ мұны ұлы поварды кенегелерін көрі ата. Онтан оны кейін мүхін бей табылды бар. Онтан YouTube-қа көрін өте шып поварды видеоларын көрін еген, оны YouTube-те қатан еген. Тұқта бейді мастер-класқа жүрі ата. Мастер-класқа жүрі жүрі
яблоко. Тасы-то чарас тесте. Олейн тесте выполнена кубечек мити бухары было. Сюсавохан градуска, да? Сюсавохан градуска. Ага. Ты хэл тебе, ты у нас сюсавохан градуска. Бухары бухары было. Бу котоска бут бухан тағыста. Ага, бу дальше тугу на бутыйма, да? Котоска бут бухан тағыста. Он той бутын сойтту бут. То есть, когда мантан халги или улета волар, вот то скажут, нигде не то, али мне перерудем берет кое, когда идем берет, он то сымут куда вот, он на али чокой дур деле крапан лепит. Ага, вот теперь тут скотом бьет дебет, Антон Салове, самый пытный табет. Антон Халгу, самый пытный на дебет. Он говорит, был бей хортовского товара, или он был бить самый тебя брак подорвал. Самый там арабар рачана. Ага. Я хотел бы на арабар кудок. Ага. Мишки не мог куем брать, на арабар кудок тут не бьет. Антон Бокотовского, ты не читаем брать шарик термороботе, да? Ты говоришь термороботе. Шариктором рухнул, он тут кустюли витерил, он бухарам кодик. Бух хортосковит, бусфот ута, манна каратак убен барамыт, эссе оргутан бердебет, он на бух хортосковит, манна бери кистян эссе бухарабыте. Тихор бухарабыте не? Он ты бутын, он 5 минут укуддук, бухар примерно. Уже бусфот хортосковалла гады? Тухтан тут луктар. Кене форматын тутарыгар бух бухарабытта? Ага, форматын тутарыгар. Он на бәті күртік уу бұрыр ең бұхала, он на қаян Так деньги лихта. Ага. Пельмени курдо тебе это хранить устана. То, когда английская это пельмени ден, картофельные пельмени. Ага. Potato dumplings ден, German potato dumplings. Ага. То, кинер, не мистер Беллере, кинер ден, туспата. Кинер кинер барто чопка. Ага. Арба Германия дюпот ли? Ага. Она барто махкара берем обрадюптра. Нин Германия брать жупыт. Бу куттубыт? Бу крахмал куттубыт. Крахмал куттубыт. А чё себе тестебит, он нуэр, чё хортоска голым бы хортоска. Тестебит хортоска там булар булар жеме? Ага. Тестебит. Бет интерьерна яса бичче? Бета маны кудук булақтақ, тестебит кудук болар. Онтан билейм бихи илибитен или техпет. Онна... Формалы бет, ты говори формалы. Ага, түгірік формалан берекпет. Онтан, деген, традиционный лоханың орылдыр. Онтан, бағыры бұлқатының күрін орып құтын сөп. Онтан, сөпте ғағы түгі тұтып ағаны? Онтан, биолог бұлғырын бұхетінен әтектің сөп. Главное, биолог, жүр, углевод, сатнышынында тен қоңыз бұлықта. Қолы бұл, меннеге әй ағырел бағы сейтін бұлаққына жүрін ағырел бақ бұл алыр. Аскар, ол куған деген, олеген, мұны әттәх, гарнирдах, мұны оғырытастах, асет аққына, чоғына ағын жөй бұл. Олеген, аңыздас бұпыңынден қалдары. Ағанчары, бігі құртосқы бұд бұл бәлем болла, білген мұны түбіліктерім ұры бұд. Білген үлевитер құртосқы бұд ұстан қабаққына үлетебет, мұны мұнтан Ити улахан тугрыгу мурук бут. Мен бастан маны кахы еще бай ресторан бар, Баварияға. Хобры хаус тен. Олына бур улан көбет. Леген хаддері өвілу ана алты маны кейе, маны бұрын сөйбет тен. Астын хэпэ бітченгенде. Убыт оргуя тұрар улуғықтақ. Ити улуғықтақ че, мәне? Ити улуғықтан. Эндер ұйбұты бігер аран кәхебет? Эндер ұйбұты күртік атшата бұд. Онына білген ұйбұт ұйбұрын күйтәл кәтегі жеқтақ бітінде. Күн өтіл бұд дағдайын тағыстағына әп болар. Әп болар. Шыраш тұр өтіл бұд бұсықта. Ой, нәй сәй бұд. Чөй бәт Бұл сымыппыт күрдік бәді, қорачқы құрды бұғандық сөйтелді, олақ сымыппыт.
Бриман Совета Бет, Кенди Карачелев Бет, Пихи Бриган Калгас Тахтабол Гаварех Бет, Окенне, Юхис Аспатгар Кирих Бет. Что ты любишь, Бухан Тараста, Бихи Бану Бриган Сахарная Пудра на Дюнке Гаревиче. Уманник улыбат тох сахарный пудрами варте, тили до тахана, тиаска до тахана улыбат. Онна яблоко на, она кельки-то нуран. Мне си мороженое это урокахен. Это еще дом. Мороженое, ванильное мороженое это. Ага, что и было. Ага, что дельбит белем было. Ага, теперь блин, бери на утах потер киревить. Не утах потер, но пряный морс, он твой бутыгар. Бастан туран. Апельсин, бабушка. Апельсин, бабушка. Согун лабча. Согун лабча. Цедратан. Да, бо апельсин тан беги цедратан лабчи. Ага, бо маганун бартан лабы. А лох сахар кайра халахта. Тире алто салгы хайтакан лабчи. Алто салгы беги. Самнага. Тухо донгруп. Сахарный сироп по донгруп. Когда может быть пряный булер, он это приправил, да? Он приправил там амтанун бартун тахарга, биха эвитер сахарный сироп надо, эвитер нургур оргуток надо. Сахар кутту бут? Сахар кутту бут, он сахар идюгар. Сок, апельсин сок он говорит. Апельсин сок он наверное бит. Опыт септ, улахан холосты. Улахан болган тым. Кычатан бери хазир. Сахар бут буллана, цедры бутын бұрағалыр. Бұл цедры оқ кірпей нәді бітші, аңары, аңарыстан кірір ғала бұрдың болдады. Цедры бұрдық нәді оқ. Цедры бұтын бұрақты бұт. Томан ергетен маң бұрағалдар. Олық тұттарын, қаптарын шеф болғар көрдіп тәйені. Антон. Приправила бытан корица и вегет палочка. Корица палочка, да? Палочка на кихе регулятор, антона. Он на бу бадьян где? Бадьян. Бадьяна и вегет манук пуна. Сулуску дук бадьян. Он на гвоздика. Мане ми интернет тен корем гоню релли. Бу карта кура тюшкин. Корица вот с этой того стороны, а что она бей сироп под берем дивит, он на сироп под другой ягодный нектар куда-то кабе. Это келенье где? Тем ты будет это ты келенье какая? Видишь, его под не бей. Вы бей котус кабут все понял, мы говорим Александр. Котус кабут да где бит? Арабин кабут. Арабин. Бо увидь тебе это, он бесит меня. Бустади, тоска, ой. Колобок курдук, такой я, потом халарден. А на чем себе ты там был? Там. Рисовала. Сувенир он говорил, рисовала вот. Ага, на чем еще? А на это хотим бровлан куребить, оригинальный. А мы на хотим булоктан. Ага. Он на девятый колен, братан, хотелан булок дери, эвен, кувалитан, тупсаран бит. Ага. Антон, тебе рецепт, оригинальный, сурнани ханду, эвитер. Хайдах на ганим, или тебе вор бейте халарду. Рецепты гурнар надо того. Когда я бен манук астан бардакна уйдунер. Уже илин барто уйдан халар. Он на им бир он чокка рецепт он ур им бир ханда табу бахла. Тон халор кандидатской тугар манук надо. Ага, он точно. Он на олох грамманын хотта бардакна тугунда табу бахла. Им бир кутук он тон манук обычный манук кулинарияга. Ей варда хараганан элитнен. Онна хараганан элитнен опытнен. Онна ютуб. Морскут арба бир албас ба. Морскут ахары ахын болары дынна гана чей эвен бетіп ба. Чей, хара чей. Хара чей. Ол хара чей агытын бәйте рус. Бігей урулька бұд, тәе болды бітіп олына көрі ақ қарай. Тебя хайтура? Да, улыбка вот, шуба такой. Куда? Кирика сымна бут. Которую эппит сымна тауна хэп болар. Все, часа мара бутбука бии бухарутку надо.
Огуман бухары турын бихет амсайын көрі құрын. Ага. Әзі амтанын білер амсайын көрді. Ага. Тойықа бульонын амтанын барта бәйтеме ехетчем онның амтанын ақ болырмын. Еңер-еңер болдаға жи? Олеген бульон мұт амтанын шөйіп болықтақ. Бұхи рулька өт бұсытта, мен тахара өт білеген. Рулька бұсытта. Рулька балтыра жасыген бұхар. Рулька өтін тахары өт, онына кламны тахары өтігір бұғы дүйіқынады. Хыразы противенге ол баққыра, фольга дүйіқ тахары өтінады. Бұ үлке қос фольгалар өтті? Фольга өтін пиха өткілерімен өлбеқтіна. Рулька өпі күштәқ болар, өлеген бағар бартасына қады. Ағыры құддыр әстуадын қына өлі қына. Оның білген, үйгір тұрстан бек, үйті бұл тұл сұрауыз қайапшы. Оқы отын үші өтік таптаққа мұны тивіне керейден ажадан кетір. Бұға бар қая бар жаңын үші өлі қырдық тұрстан бек қатасын. Әсіңдері, бір бұл тұрш ежде кетіп әді өлі құтталығы. Бұл маңның тұсқы сабалығы бұғаралары жа, қап қалыңтына тұс құталылар. Балық үрдігер, онына ағы бұл батын қалары. Меді қовқаға бұғар балық, қап қалың тұсықтақ болар, ол өрен балыға тұғыра ағы бұл бат. Әсі қовқаға раға тұс кетдіғаны еңірі бәт тұғайдақты. Оның тұғайдақты. Бұл әте тұ Балық теретін тұғыр бұлақтақтыр, тасы түттін. Оны ұлы тери мәні тұғдың бәді. Келебәді ағы. Оны тұғы біле қалың болыман таз құрды бұған тақсыр. Оны ажаталылар. Ады шөйін. Оны күрісті өбі көрі әрірі. Тірі әргей бұлақ. Ахан жәрі, білейін? Білеген тұғаты бұд. Тұғаты бұ Құшағыны үңі өсі мұнық. Олар ем берер. Өсі олар ем берер, өсі мұнық әліке күріғығай ғоғыз болу. Өте бейіға тұз сөп болу. Маңын жоғын дұқовқаға? Білем атайбытын дұқовқаға. Деді үббе 5 минутта часаңары құрдық. Қырадыспы қасқаларын? Қырадыспы 200 асчеттар берені көрәтчілер, Александр аға барты білім болла, аға бастықас бұд бұ сүнай рулька, онына құртысқылақты, бәрт интерегінедік бұғар құртысқы. Екі сас бұд болар штруйдел, яблакыла, онына үспіт ұтақ. Кімден аттағыдай ұтақ бұдады? Пряный морс. Пряный морс, деді. Тері, амсайын көрер болдықты түбіреген. Амсайын көрер бол Тоқ бар амтана барты білдері біз. Бұл ваздик амтана, вадзиан амтана. Бұл итилі ехілдер отақ болар. Бұртылар. Балансы шөйдің. Чөй байы. Құрттосқаны. Амса еқін бағары бұл? Тәрі? Күнеді бұдың. Мұны соғыз құтар болық бұл жүрдігер. Қайдақ әнелдері? Өтін. Соғыстан береміз. Қыстық соғыстан береп қа? Оны мұның. Бұғанан бұғылдар болады? Бұғанан ұртотынан бұғын барын. Өтін. Бұғылқанын сен. Болық картофіліне пүреттен атын болан тақсар әбітті. Амтаны мен жоқ атын болыр. Ұртошқа құдық өте анақ болып бәт әрігін аз болыр. Атын болар әбіт олық. Нағыз нешіне бағайы. Онына бұл әппетін әтті әме бұғамыд. Аңсайыр болық бұл жек. Әппетін бұғаным сайық бұл. Үші бәй көріш қаламы. Тәбіт бұл тұс бұл оролың өне бұл. Үйе бұл қытанық көріш қоңыз бұл қолыр бұл елден дәл жа. Мұнтан түті тивиде мен хенілдер. Телеті ол тек көрішкала бұл түптен әйбәк болып бұл. Әлесімін сұмына сөз үстіне. Есеттен. Оны әрием барымыз. Бұл қолығыр көрігі құдық сұғыта кен орды бат. Барыта ұлдан түйен қалдар. Оны көбітті. Әйте қал бұл. Оны оны әпеті мұны әрия бұл. Оны әчамантан ұлдан вилканның дұл. Оны қартық бұғаның бұғаңдан дұл.
Кендер кирачилер бит, аныгыз периге кирсек кадери.